okei okay. Kas kaardi peal ka näitab midagi või? See on ilma kaardita missioon, okei okay. Wuh! See läks napil. Okei okay. Oh my god, mõnus, mõnus rahulik vaikne nüüd. Isegi see... No tere tulemast taas kord tagasi siis Far Cry 6, kus täna jätkame täpselt sealt, kus ma poolel jäin eelmises osas ja me lähme nüüd Lucky Mama juurde siin. Võtame oma selle auto, mille me siin laendasime ja me sõidame sinna. Meil ei ole vaja mingit fast travelit kasutada ja ma ilmselt ei ole saanud isegi fast travelida sinna, aga eelmine osa lõppes päris korraliku pauguga. Ja ma arvan miski pärast, et me nüüd läheme siis maha võtma seda jänkit. Et vaatame, mis saab siin. Võtlusti tuleb huvitav osa ja ma ei tea nüüd, kas täna jõuame Antonile ligemale siin väga, aga ma tunnen, et mäng hakkab nagu lõpupoole tõmbama otsin. Või vähemalt nagu see ala nagu vaata, et ma pidin ju Klaara pärast pidin mingisugune kõik need regioonid nagu enda sõbraks saama, et need kõik tuleks appi ühtlaselt Antoni vastu on ju. Ja ma ei tea nagu, et kas kui ma nüüd selle osa ära võtan siin on ju, et kas siis tuleb veel mingi eraldi osasi sellepärast, et nagu kõik need regioonid, kõik need kuradi kuklid, kellega ma sõbraks on saanud, tulevad kokku, siis teeme veel koos mingi paar missioon ja siis läheb äkki Antoni peale mingi väga eks näis. Igal juhul Lucky Mama tahab meid ja me oleme päris ligidel. Siin on mingi suur FND baas korralik. Okei, Global Asset Land. Meeldiv koht. Lara, I just found a major factory in Este. I don't know what's happening there, but the smell is burning my nose hairs. Sounds like one of the government's acid plants. Go from making poison and a convenient place to make outcasts disappear. Danny, see if the soldados are holding any hostages there. William, hetkel Lucky Mama vajab mind. Nii, kas see on Lucky Mama mingi peabaas või? Lõpuks näeme, kus Lucky Mama ka elab. Päris jälle mingi täiesti nagu ma ei ole kunagi siukest ma olengi esimest korda vist siin alas ju. Auto veereb edasi või? Okei okay. Nii, kuidas me sinna saame? Tere, ma tulin külla. Kas sul on ka mingi auk siin? Ja, no muidugi, igal pool on mingi auk. Oi, siin peab ronima ju. Holy moly. Okei okay. Mis siin ikka? Ronime natukene. Vaatame ringi. Väga ilus ilm on. This is a good plan. Oh shit. Mis sa head näed? Oh my god. There you are. Here I am, jah. Okei, Lucky Mama, räägi. When I was a girl, the air here used to smell like the ocean. Oh. But the foreign corporations came, poisoned everything. Back in 67, we kicked them out. For decades, you could breathe the air. Then Espinosa started to sell off our industries. Then Anton took over. He opened the door for that Yankee McKay. His operation produces the poison needed to make Viviro. And the pipeline here is a vital part of that cancer treatment. Okay. Lorenzo showed me the photographs you took of their research. Disgusting. So Yelena and I came up with a plan to cripple production of Castillo's wonder drug. Think of that Yankee's main chemical plant like a heart. And all these pipes are like arteries. Yeah. Cut the arteries, and the heart goes into a catastrophic state. So follow the pipes, Danny. Destroy the substations, and you'll create a pressure overload at the plant. Oh, shit. That's when Yelena will access their computers. And we'll be able to kill McKay's poison operation for good. No nii. Tundub päris hea plaan. Oota. Keegi mäletab, eelmises missioonis oli rewardi mingisugune mees, aga enam ei ole.
mis selle mehega sai? This is a big mission and you're not alone. Meeldiv teada. New photos. What now? Pipelines. Okay, swap. Okay. Put away. I need to follow the pipeline that runs along to Rada Go. I can hit switches, valves, or the big ass PG240 yellow tanks. Ah, see samas on ju. Nagu... lihtsalt asem või? Okei. Kas kaardi peal ka näitab midagi või? See on ilma kaardita missioon. Okei. Wuh! See läks läpi. See on mingi episood, pole alvanudki, ma mingi saan surma juba. Pipeline number 1. Kas siin on meil kupik ka, jah? You can overload the poison silos from there. Or I could just shoot them. Being a guerrilla is about precision. Sloppy work leads to too many corpses. Okay. Kas ma pean... oh! Fucking hell, race. Okei, oota ja siis siin sees on ka mingi... okei, pane, looti kui palju. Ma käin sellega. Tere. Ütles, et midagi... ma keerasin seda kränki, aga... ei tee midagi ju. Ma teen sellega. Ah, siin on midagi ju. Vilgub. See vilgub on ju. Ah, siin on mingi. Kus ma ei näinud seda? Oh shit. Jep, soovitan põgeneda. Disculpe, disculpe. Veel on mingi kang kuskil või? He's going on. Okei, ma ei tea. Mis see on? Issand, kuidas ma ei näinud seda? Pool tundi läks mu see. Näed, pime on juba. Okei, no nüüd ma tean, mida teha vähemalt. Ma ei annud alla. Ma oleks mõnud seda lihtsalt lasta õhku. Aga ma ei annud alla. Okei, first stop station down. You know, I used to watch El Tigre's back when he was in the field. Well, I'm glad you're watching mine. Coño, I'm good. Hey. Danny, did El Tigre ever tell you about Lobo? A little. Said he was killed in combat. Why? You remind me of him. Hey, you! The politician. Help me! But you are a true guerrilla. Oh, like yeah. Lobo, the lone wolf. I don't like worrying about others. Slows me down. But when the lone wolf makes the big kill, he doesn't like to share the spoils. Be careful, Danny. Why are you telling me this? Hello? Hello? Pinga. Ma miski pärast arvan, et nuga lüüakse selga mingi rätkel. Better stay grounded here. Kindel või? Ma ei ole nii kindel selles. Ma olen nup! Ei tea. Nii. Keegi lase mind alle jah. Okei, mis siin on? Oh, me võime sellega mingi õhku lasta kõiki. Oh shit, mis asja? Kes sa lased mind? Oh shit! Jesus Christ! Holy shit, mis toimub? Järsku läks juukseks! Ok,
okei, siin on vend vaenlase natuke rohkem, kui ma oleks lootnud. Ah, see on mingi snaiper ju. Okei, enam ei ole. God damn it, igal poolt nagu. Pimedaks läheb ka, ma ei näe mitte midagi, mis on toimub nagu. Okei. Nee. Kus siin veel on mingid? Ah, seal. Okei. Nii. Siin on ka mingi plan. Kus? Nii, siin on minu helikopter ainu. Ah, seal. No. Oh my god, no ei viitsi. Lihtsalt jooksevad igalt poolt peale nagu. Okei, kas nüüd on kõik või? Ei, veel on mingi kukkane. Nii, nüüd on kõik. Nii kui mingisugune suvaline auto mööda sõidab, kus on natukene vaenlase. On kohe perses. Okei, okay. Oh my god, mõnus rahulik vaikne. Nagu, oh my god, risk. Mingi maja ainu, siin peaks olema enamus neid. Crank, oh, use key, muidugi meil võtti olema sõjuste. Ei, nüüd ma tean, et siin on mingi. Ah, siin üks. Kaks. Kolm. Vau, nii põnev missioon. Kas see on nüüd, kas sellega on kõik nüüd? Ma ei saa isu... Another artery cut. Now keep cutting. Väga põnev. I should have been a surgeon. I wouldn't go that far. Nagu, mis... Mis point sellel oli nagu? Ma ei pidanud kedagi üldse ära lakma kisegi siin. Oh, shit. I was wrong about you. No need to apologize. I've just seen enough blood to last three lifetimes. And enough guerrillas who enjoyed spilling it. When you showed up, you had trouble written all over you. But El Tigre, he always knew a true guerrilla at first glance. He told me if anyone could save Yara, it was you. Just thought you should know. Libertad could use you, Lucky. Glad I could learn a lot from you. Oh my god. For Yara. No one else. Oh no! Mingi üks suvaline kukkel lihtsalt nagu. Oda, et keegi kuulnud. So, you're free. Oh, viislus banditust. Oi, no nüüd me vähemalt teame siis, et võib minna lihtsalt mingi maija kuskil ja lihtsalt kolm kränki on mingi üksteise kõrval ja nagu. Oh my god, see on nii mõtetu nagu. Okay, elab üle. Kõik missioonid ei peagi head olema. Ei, selle vaja magame ilusti. Taga on mingi sõber. Siin sees on mingi kolm venda veel. Damn it. What, kus, mis, kes? Ja, siin on üks krank on ja... Kurat, siin väljas on mingi kukkel või? Ma ei saa aru nagu. Palju. No, pidid kuulma seda risk. Kus? Ah. Medic can't save you. See läks hästi. Kus? Kas seal otsas on keegi või? Keegi nagu oleks siin... Okei, vaata üle. Võtame mingi penni, kuskil on veel neid kränke siin. Meil on siin sees on ju. Nii.
mingi pull oli muidugi, kuidas Lucky Mama ütles, et oh, alati ei pea tapma kõik, aga ma nagu nii või naa tapan nagu kõik ära siin. Ja. Nagu ma ei saa nüüd, või no tegelikult võibolla saab isegi kuidagi, jah. Ümber nende minda. Kus sa üks kukkel on? Ole. As, oligi snaipin. Buenas noches. Ah, siin on see teine maja on, jah. Oh, right. Nii raske missioon. Nii põnev missioon. Kõige meeldib, kuidas ma neid kvänki siin vajutan neid, jah. Kas... ei, see ei näita, kus kurat võtaks, kus on see viimane. Üleval või? On, üleval see. Adios! Kas see on see suur tehas või? Okei, vaat see läheb juba põnevalt. Just one to go, Danny. Keegi näeb üldse, kus kohas need torud on. Danny, I never told anyone this. Yeah. El Tigre killed Lobo. De pinga. Back in 67, they led the final attack together. But Lobo wanted Yara all for himself. Oh, shit. Once they took Esperanza, his plan was to take down Santos. Lobo would have undone everything we fought for. Instead of peace, he would have started a civil war. Lobo was a traitor, Danny. He left El Tigre no choice. A secret no Yaran can ever know. Why are you telling me this? Because you remind me of Lobo. You might be a hero now. You might think you would never betray Yara. But once you're on the throne, it will change you. I have no desire to rule Yara, Lucky. Just know that if I must, I won't hesitate to pull that trigger. Just like El Tigre, he was the real legend of 67. And he never forgave himself for it. Okay, sis. Nee. Kas see või? Arvan neid segasin, kas teevad rahulikult oma tööd. Ma lihtsalt lähen, ma lasen teie baasi õhku nagu. Oh, see tuleb meelde, ma vanasti kõndisin niimoodi. Seal Peterburi maantel, kus kuradi viimased need Lasnamäe tormajad on. Seal läheb üks siuke sild, kus lähevad siuksed tormid. Siis me kõndisime nende pealt vahet üle. Ime, et me sisse alla ei kukkunud seal. Ma olen nagu kodus, noh. Holy shit. Okei, siin on küll kuus vaenlast. Sniper on Overwatch. Oh my god, okei. Ja nii, nüüd algab õige missioon. Või siis me lihtsalt jookseme sinna sisse, laseme kõik õhku ja ongi kõik. Oota, selle saame lihtsalt. Easy. Oh, siin on kaks. Okei. Aga ärme neid sega vist praegu, aga ma vist ei saa sinna maja sisse ilma. Et ma mingi seda keycardi saavin. Mul on see keycardi kuskik vähe. Ah, mul on see olemas juba. Okei. Okay. muidugi on olemas. Ah ja muidugi on siin kõik kolm olemas. Okay. Põnev jooksu, mis on oli. Väga põnev oli. Väga kohtik. Terve see kõrge tead mõneb siin õhku vähe. Ma ei tea midagi, ma olin paugu otsas, kui puu käis. Bunny, great job taking out those substations. I've accessed their system, and thanks to overloading the basin pressure at the plant, I can now do this. Do what, Yelena? What? Mis toimub? Holy shit! Lucky, did you hear that? All of Yara heard that. Mis on? Time for phase two. Get to the plant. What? Reach McKay's chemical plant. Ma olen siin! Okei, okay. Lõpuks. Korralik seda.
All right. Nii, oota. See ei olegi see ei... Ah, ei oota. Chemical plant on see suur või? Viis, Mäkkais, chemical plant. Kuule, tõtaks, mis asja? Ah, siin või, mis asja? What? Okei, siis. Mida, ma mõtlesin, et oli headshot. Kaata, meelt ilmselt oli, aga ta ei suunud ära. Okei. 900 meetrit jooksmus lihtsalt või? Mother. Just läks põnevaks sinna, kuna. Okei, siis vaatame, mis seal ikka. Just siin läheb see teine turu, mida ma enne vaatsin. Okei. Oh, see on see tehas, mida me vist nägi mingi selle kiirtee pealt ülevalt kaugelt kuskil. Ma arvan küll, et see on... Loki, I'm at the plant. Everyone's shitting themselves. Thanks to you. Engineers are trying to repair the chemical basins. Find the control room, Danny. Yelena's waiting to be patched into the computers. Once we have access... Heart attack. Got it. Don't like the look of this place. Okay, watch yourself, Danny. Persa. Kurad! Vahest läheb nii hästi, siis läheb just kui nii halvasti. Okei. Kus, kes? Ah, seal. Oi, ilus. Oi, kui ilus. Kus mul nii hästi just kui läheb. Siin on päris palju vendus ikka. Kõik jooksevad igal pool. Jaa, pista pea välja. Kurad! Uuesti! Ei, kust... Ah, mingi üks vend on ajalt elusi. Üks... Ma olen ikka snaipriga natuke liiga hea. Kus see üks kukkel on? Ma ei saa rahu enne, kui see sunnud ei ole. Raske mission race. Nii. Mis on tegema peangi? Alright. Nii. Võtame ibuvetiini. Võtame kuulid asjad. Ja nüüd läheb räigeks sõjaks. Yelena, it's Danny. I've plugged you in. Time to do your thing. Muy bien. Let's melt this fucker. Ah. Nagu vaenlasi rohkem ei tule. See on nagu pidi algas kohe siia jooksma vist. Yelena, any chance you can hurry things up? Hacking's an art, Danny. Ei, nagu, ei, meil ei ole, siin ei ole kiiret nagu. Kõik on surnud juba. Ah, I'm too good. Oh god. Okei. Natuke naljakas. Switch. Flip the switches oh, and kaboom. Here. There's going to be some time for flipping. I'm coming. So make sure no one gets their hands on the switches. Okay. Make sure... Miks sa vend autos... Ah, tahtis ära vist põgendada. Mingid vennad tulevad igalt pool... Okei. Okay. No vähemalt mingi pinge on üleval. Iga nurga pealt vist tulevad auto... Ah, ei ole, ma ei tea. Ah, tere. Hea tööd. Ei.
esimene. Siis ta lülitatud. Kus mingi kukkel on? Ma kuulen. Liigi kuskil on see. Ah, siin. Oli. Ta on sõber ka kuskil siin. Ta parim sõber on siin kuskil. Üleval oli. Oli. Siin on veel üks. Kus? Ah, seal jookseb. Üks venda veel. What? You want me? Okei, okay, keegi on... Kurad! No sama sellegi mulle see meeldib, et ei ole nagu sukkest teemat, et mingi lõpmats on jooksad peale maailmas. Okei, või need jookseb ikka peale? Jää, neid tuleb ikka korralikult. Okei, no teeme kiiresti siis. Vaatele. Okei, vahe on. Okei. Kolmas on kuski. Oh my god. Oh, come on. Me need jookseb mingi lõpmats on peal, siis me jäängi siia. Mingi kõrred kanahiire mängu mängima. Okei, ta siia. Nei. On keegi veel mingi mu nuppude juures või? Okei, see missioon on lappes või? Okei, fuck this shit või? Ah, ma tapsin kõik ära või? Ah, ei, nüüd tuleb jälle neid. 30 meetrit, come on! Ah, siit. Jolo! Noni! Please! Keegi ei puutuge... Keegi ei tohi puutuda mu nukku praegu. Noni! Yep, I know. Nüüd mis? Hijack the control pass. What the fuck, Chris? Ma tegin ühtegi olnud nagu. Ma tegin hea pöörde. Oh my god, see missioon on elutobe. Oh my god. See missioon on elutobe. 2/4, nii. 3/4. Ei ole ühtegi, noh. Oh jah, mu sõbrad tulevad! Oh my god! Jumal tänatud reis! Tehis siin overflow stop jälle! The generator is losing power! Nüüd kuradi nagu Angry Show see mingi kuradi... Oma selle mingi Godzilla mänguga reis! Oh my god reis! Oh my god, see tegi ennast lõpu! Heal! Kaks neljast, võidugi. Oh, fucking hell. Ikka näitab 2/4 miski pärast, ma ei tea miks. Mäng ära paagin. Kas ma pean ootama, et keegi seda, ma pean lihtsalt õhku lasma selle või midagi? Näed, mingi kukkad tuleb on ju. Place an overflow stop by the enemy. Jää, ma pean ootama, kui see õhku lendab, okei. Jeesus, küll ta ei öelnud mulle midagi selle kohta. No nii, just, okei. Siis on korras, siis on kerge, mis on. Ma vajutasin. Magama. Okei, okay, ilus. 3/4, väga hea. Heal.
Okei. Okay. Oh shit, helikopter. Fuck yeah, reis. Granat. Oh my god, ei, mis asi, kurv, kurv, kurv! Kui ma pean kõiki uuesti tegema, reis. Oh my fucking god, fuck this game, reis. Kõige fucking kõige lollim missioon üldse reis. Oh my god, mul ei ole selle kuule enam. Mul on kuule nüüd. Kus on? Kus on? Ah, siin. Oh my god, see helikopter. Get fucked, reis. Okei, okay. No nii. Tavai, näidake, mis kostate. Easy. Okei, okay, see oli natukene... Ma ütlen, et seda osa ma ei ole nautinud. Alguses mingisugune eriti tobe mingi kuradi ma... torude peal ronimine lihtsalt on ju. Ja siis mingi siukene. No, samas kui sa tead nagu mida teha, siis ei ole nii raske, aga alguses tundus natuke tobe. No, vähemalt ei ole nii kerge. What the fuck is that? The toxic... keeping this. It's in the warehouse. I unlocked it for Loki. She should be there already. Get it there now. The warehouse? Oh my god. Oh! Okay. Holy shit. Oh, Loki mama. Make it to the party. Now let's finish this. With pleasure. Good work on those bases. Now we have to have. Oh my god, cooler reis. Holy shit, reis. Mis veel? No, oota, ma ei laseks seda praegu. Kui sa taha selle alle jääda. Keegi näeb objektiivit või? Destroy the... Taus... osameeter. Lihtsalt pean laskma seda või? See ei midagi või? Kuidagi kergemini peab saama. 71%, mingi näpule, mingi see vilgub siin, mingi kraani peab keerama lihtsalt. Või siis mitte. No ei mista, aah, seal on see mingi, aah, ei ole ka. Lucky mamma on juba mingi roomamas siin. Oota, ma pean ta ära päästma, on ju. Ta ei tohi ära surra, on ju. Ai, see ei ole Lucky mamma isegi. Oh my god, öelge, mida tegema peab. Kas ma pean mingi kraane vajutama kuskil või? Holy shit. What the f- No, igalt poolt jõutab kui kukku. Oh shit. Nice. Mis asja see event teeb see? See on mingi Matrix. Nii ootab järgi siin. Oh shit. Kas läheb? Oota, oh, mis uks see on või? Kas see on õige uks või? Kas ma pidin siia tulema või?
ja see on mingi lihtsalt metalli asju. 27 kuuli. Shift, okei. Okay. Mingi, okei. Okay. 60. Kaetele, mida ma teen sellega näha? Oh my god, right. Kus kohast mind lastakse? Issan, see läheb nii aegselt. Ma ei mõista nagu. Ma olen peagu kõik vaenlased ära lapnud. Loki mama lihtsalt hängib siin. Oh my god! See ka mingi vähemaks ei lähe. Oh my god. Mul on ausalt väga kopees sellest missioonist. Kõik on ühe samasugused mingid. Copy paste. Mida see Lucky Mama kükitab siin? Oh my god, kui tobe missioon. Ei! Lucky Mama raisk! Turras! Mida sa siin teed kogu aeg? Lihtsalt tule aitse raisk! Lucky Mama lihtsalt hängib siin raisk. Sittega tarka tee raisk. Ma pean üksinda seda mingi kõrdist sitast asja mingi lihtsalt kuuli aaval lihtsalt tävitama. Issand, kui tobe missioon. See on mingi kukkele maasse mingi autute katki. Lõpp, keegi avas. Okei, fuck this shit, raisk. Let's go. Let's fucking go, raisk. Oh my god, raisk. Kauselt mu kopeesest. Ma üks praegu. See oli kõige lollim, mis on ever. Kas seal raudselt, seal oli raudselt mingisugune kränk või välv kuskil ära peidetud, mida ma lihtsalt ei suutnud leidida. Ma nüüd pool tundi tegin ka. We did it. Issan, kus te olite? All we did was a little lock. A little me. Okei, nüüd kõik või? Nagu... Mitte ühtegi missioon ei ole enam. Mitte ühtegi missioon ei ole. Kas ma pean ootama lihtsalt enne? Vaata, Lucky Mama on, mis seal pikali maas on. See oli... Ära ütles. See missioon paagis ära praegu. Kus see Lucky Mama on siis? Nonii, räägi midagi jääb. Okei siis. Aanelis kaab seda tootu, kui Berto, see oli mingisugune side mission, mis kui ma eksin. Okei, ma ei tea, lähme siis, minema siit või? Midagi on ära paagint see on. Siin on midagi ära paagint, ma võtan loadi. Reload auto save. Didn't see that. Nüüd hakkas rääkima nii kui ma reloadi võtsin. Okei, see just siia ära. Okei. Mängu... Bunny, you're not going to believe it, but before we hit McKay at the port, I got a special request from Clara. And she's got a point. Didn't see that coming. We have an opportunity to do something bigger. Oh shit. If we destroy Castillo's oil reserves in El Este right now, it will choke his army of fuel across the island. I like the sound of that. Go hit the big red tanks all over La Jolla. Our guerrillas will help you. I sent them pick someone to target. Gracias, comadre. Sa võid perse minna nendega. Kas ma reaalselt pean nüüd tegema või? Ära ütled, see suukene on mingi põhimissioon. Oh my fucking god, risk ongi. Okei, need ei ole väga palju, need on ainult siin. Okei, teeme need kiirust ära, pole hullu. Pole hullu. Okei. Teeme kiirust ära need. Ma olen lihtsalt mingi... Oh my god, Ricky Martin. Here's your wheels.
terve video lõpe läks mute'is. Lasi fännil kuulata Ricky Martinit. Oi. Palun maksa meile $1,000,000. Isegi see... Oh! My god, raisk. Seda ma ütlen suurma sen saandist. Ma pidinki ära pöörama sealt või? Raisk. Okei, lõpuks ometi raisk. Mis siin toimub? Siin on mingi obuse võtt. Okei, ma saan obusega mingi. Oi, siit siin juba mingi sõda käib. Miks mind siia vaja on? Okei. Danny, people are shooting up the big fuel tanks near you. Nii. I copy. The service of destroy Castillo's gasolina. Oh my god. Antonil hakkab siin väga halvasti minema valsti. Nendest kütuse tehastest siin ilma jääb. Oota, ma peangi lihtsalt minema... Okei, mul on 0 kuuli. Fuck. Ei, see on sõber on ju. Siit siit on mida ei saa. Siit ka ei saa. Okei. Täitsa perses nagu... Okei. Mida ma tegema pean siin? Nagu... Kuidas ma selle õhku lasen? Ops. Okei. Kuidas me selle õhku... Ah, see ongi hävitatud nüüd või? Ah, okei. Ma ei teinki midagi siin ju. Fight or run. Repeerime selle ära siin. Lähme selle Funakiga siis järgmise koha. Järgmise teha seda. Okei. Kõrad, jah, siin on mingi raidelt teha seda. It's an angry place. Death's all over. People are suffering. Everyone's dirt. Wait, suu kinni panna, me tapame sa nii kuni ära. What if I told you this island could be better? Are you reading one of Castillo's speeches? No, I'm serious. My great-grandparents had a brutal life. They left one country to go to another and made something of themselves. They passed that wealth on to the next generation. My parents, they built on it, they gave it to me. So you want me to move? Well, that would solve my immediate problems, but no. You can stay in Yara, but Castillo wants a change here. He does. I talk to him every day. He wants it as fast as you do. Sometimes it is better to swim with the current than to go against it. So I should just accept the arrests? The outcast system? The executions? Every modern country in the history of the world has dark days. Only difference now is that everybody can film it and stream it and try to get the world pissed off about it. Even in my country, Canada, go. Look up what they did to the indigenous folks and the fracking Jesus Murphy. But hey, nobody is perfect. Talk all you want. You are nothing but a fucking invader. I'm trying to be a badass. See where that gets from a couple generations from now. Think about what I said. We're heating the silos at the refinery. You coming? I'm already here, guys. Me. 470 meetri... Oota, mis see on ka nüüd õhku lastud juba või? Nagu... Ma ei ole midagi teinud, ma lihtsalt tulen kohale ja tehtud nagu... Ei ole ju, ongi, mis asja nagu... Ma ei saa aru, see on nagu kuidagi nii lohakalt kuidagi... Tehtud... Nagu mis... Mida ma tegin? Ma lihtsalt tulin siia ja tehtud... Okei siis... Järgmine... Kas ma pean reaalselt... Mis asja? Nüüd on jälle siin! Kas ma pean... Roger that! Mida ma tegema? What? Destroy Castillo's? Kas ma pean...
Püha müristus. Püha müristus. Danny, the assault on the port is starting. It's time to put a fucking end to McKay's invasion on our island. Okay. Make that Yankee pay for what he did to us. And end Castillo's rule over El Este. Oh shit. Okei. Oota, Mäkäille teeme mingi otsa peale või? Oh, see on kuskil helikopter. Kus? Juba kõrtaks. Okei, 200 meetrit. Okei, see on mingi see suur baas. Oh shit, või ei, see oli mingi lihtsalt. Mingi enam vähem baas. Pean ma ikka neid veel hävitama, aga kutsed mingi tule nüüd mingi, ma ei tea kuhu. Ah, mingi mõtetud granaadid. Kas see teeb midagi või? Põditab või? Mul ei ole muid kuule, noh. Mul ei ole absoluutselt mingi midagi. Okei, anna mul kuule. Anna kuule. Aina kuule. Väga hea. Kaua ma seda lasma pean? Hohoho, siuke kukkel. Kas see lendab õhku või? Ma olen päris palju lasnud seda. Oleks pead ikka tangi võtma. Oh my god, Resk. What the fuck, mis port raisk? The deported. Kas see on see port siis vist või? Issan, mis kui nagu läbi mõtlemata need missioonid siin praegu on. I should join the assault on La Joya port. Vaata, kaardi peal näeme, kus kohas on La Joya. La Joya. Okei, no see peab olema sadam. Või siis seal taga oli. No ma ei tea, ma eeldan, et see on sees on. Jääb 900 meetrit, jääb. Holy shit. Oh, mingi helikopter, mis tõusis mu nina ja sõhtu. Okay. Jääb, lähme siit. Ja siis lähme siit. Ja siis me oleme kohal. Hola. Okay, you at the port? As a matter of fact, I am. Sitting in my little fortified panic room. Time to die, bitch. Oh. Great. I'll swing by and say hello. Backpack, if it's just you coming to see me, let's talk the situation over. I'll be unarmed. Oh. I won't. Nii, millises majakeses sa oled siin? Destroy gasoline reserves, aga meil ei ole vaja seda teha. Kuhu ma minema pean siin? Nagu jälle, nagu... Pean kõiki majas läbi hakkama otsima või? Ilmselgelt. Nii. Tere. I can take down the chopper. Okei, need lendavad ka siin. Kas on veel mingi helikopter või? Kas keegi ütleks mulle kuhu mina pean? Issan. Kuhu ma minema pean? Keegi ütleks äkki või? Mingi, mul on ikka mingi missiooni, mingi seletuskirja, et destroy gasoline reserves, aga siis mingi kukkel eistab, et sul ei ole vaja neid hävitada enam. Lihtsalt mingi... Mine kuskile. Oh my god, no neil on võimatu seal tappa. Why are
This is ultimate, this way. Okay, give me this auto race. Uh oh. Heal. Hey, guys can do this. Okay. Some new all of those. Miss, miss, Sean. Ah, see, we're having a game. Nee, Sada. Informant says he's. I just got word McKay is hiding in the warehouse, in his office. That hijo de puta's mine. Fucking pugine missioon raudselt. No, ei ole vaja hävitada, tule juba siia mingi. Oh my god, Reis. Oh my god, Reis. Mul on mingi tund aega, nii see... Kuule ega midagi ei ole, lihtsalt mingi lase püstoliga, Reis. Sada korda mingi kõrdi paakuli. Okei. Kas me saame siit lihtsalt uksest sisse minna? Kas see andis mulle... Oh my god, yes. Okei. Kuidas me sisse saame? I am the reinforcement. Püha, me ristis näe. Kas me saa... Oh, uks on lahti või? Uks on lahti. Tonk on siin! No! I'm too young to die! Time to die, bitch! Oh my god, Reis! Minge perse selle missiooliga, minge perse selle! Oh, tore! How's it going there, backpack? Listen, I'm running late, so... Ah, jah. Mina pean jooksma või? Shit! So much... Jõtsin selle koha peal! Oh, mingi vind läheb laevaga minema või? Yelena, McKay wasn't there. The office was a fucking trap. Cunha, that intel came from a fucking traitor. If I know anything about foreign invaders, they have one idea in their head. McKay has to be on one of those ships. Nee, stop. You called it, Lucky. Stop, the cargo ship. Okay, see on stop it. Suhteliselt kindlalt. Yelena, yeah, the Yankee was on that ship, he's a dead man. He wasn't. McKay's on the one farther out. Oh my god. Sure this time? This intel comes from one of Gilberto's people. She's on that ship and has a visual on him. On my way. Oh my god. Gilberto will get on the line. Okei, vähemalt pole enam mingisugust kõrgi tobedat tünnide õhku laskmist, aga mingi kõrgi kanalisatsiooni torude mõõda kõndimust. Let's fucking go, Reis. Let's end this bitch's life, Reis. Oh my god, mul on mingisugune õpetus jälle. Eest ära, ma tahan õpetust näha. Hallo, fine, ma ei taha pick up. Nüüd viigel õppel. Just side on global. Hola, honey. I have some good news. My little chameleon on the ship sabotaged the engine. She says there's a hole and some smoke coming from the hole. You can't miss it. You and your chameleons are fucking amazing. Keep an eye out and shoot my way in. Fuck this shit. Nägemist. Holy shit. Okei, see on missioon, Reis. Mine sisse, mine sisse. Halloo, siit ei saa sisse minna. Ma ei saa fucking healida ka. Mine sisse. Vendi lähe sisse. I should shoot where the smoke is coming. Okei, siin oli mingi save, on ju. Miks sa ei sihi seda laeva, Reis? Fuck off, Reis.
Oh my god, guys. Okay. I made it. When you find McKay, make him suffer. Why are you so busy not fighting anymore? Get the fuck out of here. The morale, Libertad, whatever the fucking guerrillas, they've clearly won. Okay, team. Kurat, no teasta kommuleva, nyt mulla on väikset närvintä käymään, et kuitenkin copy paste. There's some chemical weapons here. I think the other ship has more. Toxic. And McKay? Don't see him. We'll look on top. Et erinevaid vaenlasi on nagu nii vähe, nagu milleks, miks see vajalik oli. Nagu iga üks on mingi suuke teatud naine või teatud mees. No. Ja siis osadel on mits peas, need on nagu erinevad. Come in second place in the Civil War is not that bad. Make sure you take off the uniform and join the winning side before it's too late. I mean, who knows, you might be able to live your whole life and nobody will know you started on the wrong side of this thing. Oh my god, Ray. Mis toimub? Kus ma olen? Ah, alla peab midagi. Ah, on the breach. Ma tean juba, kus breach on, sest ma olen korra laeva peal käinud. Tere, kuklid. Ei! Oh my god, ma mõtlesin, et... Ma ei tea, mida ma mõtlesin. Okay. Ma tahtsin all lõpata, et aah, et seal saab sinna priitsu vaata minna. Oh my god. The situation has changed. Don't want to hear it right now, Juan. Si, si, he's a skin tag on a weasel's asshole. Well. But we just made a deal. Oh, mis asja? He is offering us a fuck ton of cash if we let him go. We're talking real dinero, Danny. No way Clara's good with this. I'll deal with Clara. You and I both know the real war starts the first minute Castillo dies. And you can't win that fight without cash. Trust me. We've been doing pretty good with bullets. Leave him alone and head back to the port. What I'm on the my fuck? Way there now. It's time to celebrate. We won! Okay. You fucked yourself, back. Adios, McKay. Ta võis ellu jätta või? Ma võtsin ta just taa. Kas ta ei jätsid elluda või? Oota, mis asja. Okei, okay, see on küll äge. Celeste para siempre, Dani. Yelena. I only wish Holron could have seen you put that fucker in the ground. Fuck McKay's money. Let's hear it for just. Dani. Ma oleks võibolla võin kuulata, mida ta räägi... Oh my god, see on päris huvitav. Ma tahan näha, mida... Then I think it's only appropriate that I exist. Had your time, Lorenzo. Lucky. Today. No, nii. For the first time in my life. Oh. I actually feel lucky. Oh. When I look into the eyes of your generation, I see the same... Lucky, et ei pea super sitast missiooni uuesti tegema. The same passion. The same hope I used to see in mine. Together, we have the chance to create something new. It's your turn. Let's make this Yara's last war. Oh, shit. La Morale. Legends of 67. Clara. Bienvenidos al este, Clara. Welcome to Libertad. Gracias, but no. La Morale's good on its own. Is that right? We'll help you kill Castillo. Oh, shit. But we'll also keep an eye on Libertad. You want me to trust this wrinkled up abuelo to fix our Yara? No. We fight. We don't follow. I like this one. That's two of us. See you in Esperanza. Oh, shit. Vale. Mis asja? Me mingi kuulutame sõja tervele sellele linnale seal või? Oh shit, Laja Morales and the Legends will fight with Libertad. Kuulge, aga see ongi lõpp, see oli viimane, see suur ala. Tehtud. Leon Sanchez Academy, Esperanza. Mis nüüd Antoni, mida me kuuleme? I know there are many who speak of the old revolution of 67 like a dream. That these murderers were heroes. They will destroy your future, just as they did my father's.
When I look into your eyes, I see lions. Libertad. La moral. Murderers of 67. These are lies. The truth? They are all known by the same name. Terrorista. I have a vision. To rebuild paradise. But these terroristas have made sure the cost of paradise will be blood. Let this be Yara's last revolution. Let us claim victory to the lions. Okei. Okay. No niin, missä olet nyt? Konjo. Wish you two were here. La Moral. Ah, niin. Leave La Moral HQ. Okei, okay. Mä voin tehdä sitä. Mä isäkin tiedän, kun suksan. Nyt tuot trepsit. Ja siinä on yksi. Boom! Where is this party at? Better off. Operation completed. Holy shit. General. Oh, Canadian, eh? Riskier. Oh, no, I'm going to tell the Google Mingi. Riskier endolle. Oh shit. Oh my god, kuulge, siin saab kui pausi nüüd teha. Ma pean lõikama sen väigelt välja, sest ma olin reaalselt mingi tund aega oli mingit kus kohtuses lõksus, lihtsalt sa ei tea, kui teha. Ja üldse see missioon nagu kõrredi mingi kanalisatsiooni torudes ringi käib, nagu what the fuck, reis, mida nad mõtlesid reis. Mingi viimased missioonid peaksid olema need, mis on kõige meelde jäävamad, nagu ei mõõrti. Oota, ma peangi lihtsalt mingi edasi siin liikuma või? Mingi missiooniga midagi ei ole. Okei, okay, aga me vaatame, mis edasi saab järgmises osas. Siis tuleb välja, et see ongi praegu mängu lõpp, nagu mingi 5 minutit veel, siis on mängu lõpp. Aga ma ei tea. Ma arvan, et kauem läheb siin. Aga seda vaatame järgmises osas. Nii et, mis on ikka. Thanks, et vaatasite. Olge mõnusad, kohtume järgmises osas. Tšauki.